Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV, banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ. Ruac banɛ liŋ, ruac mi bec bec mi ci tuɔk rɛy wec kä America, gua̱a̱th mi ca kuäär America min cual kɛ Trump, ca jɛ dua̱c mac thi̱n kä ca jɛ ber ji̱th kädɛ. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl, kɛn kɔn wä rɛy ruac mɛ, dee jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n, nyuakɛ kɛ ni tin kɔn tin kuec kɛ Nuɛr Online TV. Kɛ ɣöö dee kɛn lɛr tin kɔn tin lat kɛ kɛ thok nɛy tin naath dee kɛn kɛ cua mal a jek. Ɛn lɛrɛ banɛ liŋɛ, riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni kä United States, gua̱th mi ca kuäär ca jɛ wä ɛn ɣöö dee jɛ näk thi̱n. Banɛ ruac kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn, yɛn kumɛ America rɔɔdɛ kɛ jɛ kɛ riɛk ɛn ci tuɔɔk. Riɛk ɛn ci tuɔɔk, nɔ, tuɔɔk kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wä, nɔ. Ɛn walɛ, cäŋ kɛ 14 kä pay 7 ruɔ̱n 2024. Banɛ ruac ɛn banɛ jɛ liŋ. Riɛk mɛ tuɔɔkɛ kɛ cäŋ, kä 13, kä pay 7 ruɔ̱n 2024. Canɛ wä kä lɛ danɛ lat kɔnɛ kiɛ mɛn danɛ cɔɔr lat, rɛy wecin wi̱ni. Gua̱a̱th ɛmɛ, ca kuäär America ni Trump ca jɛ ber ji̱th kädɛ. Tëëkɛ nɛy ti ci li̱w bä thi̱n ɛn gua̱a̱th dan ɛn bar kɛ jɛ thi̱n kiɛ gua̱a̱th dan ci riɛk mɔ cɔɔr lat thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wec kä America wec mi ci Trump kuäär ëë ci kɔn ruëëc ni wal. Kä America, ɛ la Trump ɛ kuäär mi ci kɔn ruëëc kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan. Ca jɛ kulɛ woc, ca gua̱a̱dɛ, ca Joe Biden ca jɛ la̱thi̱n. Ɛnɔ. Mëëdan ëë tëë kuäär kä, cɛ ruëëc cɛ gua̱a̱ kä luk kɛ jɛ bä. Mɛni mëë cɛ ben fail gua̱a̱th ëëdan ëë ca jɛ kuany thi̱n. Mëë ci kɛn campaign jɛ kɛn ɛ bi la̱t kiɛ ta̱a̱ dan la kua̱r la ka kuany kɛ jɛ rɛy wecin wi̱ni. Ɛn tämɛ, jɛn dee rɔɔdɛ cuŋ rɛy wec kä America la kuäär ɛn dɔ̱diɛn kiɛ dee ben la kuäär. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ kuäär mëëdan ɛn tämɛ jɛn bɛ rɔɔdɛ nyɔk mi cuŋ rɔɔdɛ. Ɛn gua̱th dan cɛ wä thi̱n kiɛ rɛy wec ɛn cɛ wä thi̱n kɛ ɣöö cɛ wä ruac kɛ naath thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee luny jɔk kɛ jɛ, kɛ ɣöö ca jɛ nhɔk nɛy ti ŋuan. Ɛn gua̱th mi ɛn rɛy wec dan cɛ wä thi̱n cualɛ Pennsylvania. Ɛn Pennsylvania mɔ jɛn ɛ wec mi tɔt, mi ci ji̱ kɛ bä ji̱ kɛn ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Mɛn gua̱th dan lat kɛ campaign thi̱n kiɛ gua̱th dan lat kɛ ruac mɔ thi̱n gua̱th dan wëë ruac thi̱n kɛ ɣöö jɛn wän jɛn wi̱ni kɛ ɣöö wëë ruac. Ca nɛy ti ŋuan ti la ji̱ security kä nɛy tin kɔn tin la kuäär la ka gaŋ ca kɛ naŋ thi̱n. Duundɛ ɣöö tëëkɛ gua̱th mi ka̱n gaŋ gua̱th mɔ mi ci ram dan ɛn ku Trump ku jɛ lɛ bɛr, cɛ rɔɔdɛ ɣöö cuɔt thi̱n, kɛ macdɛ min cual kɛ sniper. Rɛy wec cual i̱ Pennsylvania ni, ci nɛy ti ŋuan cikɛ wä thi̱n kɛ ɣöö bi kɛn ruacɛ dan lat kɛ Trump bi kɛn ɣöö liŋ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, dee jɛ kuany kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ jɛn tëë cuŋkä rɛy naath kiɛ nhiam naath. Nikɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cuɛ cu tuɔɔk kä ɣöö tëëkɛ ram cuɔt ɛ tɔ̱w mi jäl kɛ mac ɛn cual kɛ sniper. Cuɛ Trump cuɛ cu pin kä cuɛ Trump cuɛ jɛ bɛr ni ji̱th kädɛ. Jɛn i̱ tiath ni dɛrɛ cu Trump cu tɔ̱ɔ̱c kiɛ cu rɔɔdɛ cu yuɔr piny. Gua̱a̱th dan ruacɛ thi̱n kɛ ɣöö nhiamdɛ min tëë thi̱n, ti kɔm tëë thi̱n kiɛ min cual kɛ table mi bɛr. Ɛnɔnɔ. Ɛn ɛmɔ, cu rɔɔdɛ cu la̱th pinydɛ, kä cu dɛy ti cop kɛ dhieec cukɛ cu jac ni gua̱a̱th dan tëë thi̱n. Ca na bar ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä cɛ tekɛ nɛy ti ci li̱w bä ɛn gua̱a̱th dan ɛn bar jɛ thi̱n. Duundɛ ɣöö mɛn ca lät kä jɛ ca bɛr ji̱thdɛ, ɛ jɛn ji̱thdɛ ca cuuth ɔni kɛ dɔw ɛ ram dan ɛn ci go̱r ɛn ɣöö bɛ Trump bɛ jɛ näk. Ɛnɔ. Ɛ ram ɛn ci kuäär dee näk ɛn tämɛ ca lat ɣöö jɛn ca jɛ näk, ɛ nɛy ti kɔn tin gaŋ kɛ Trump, lo̱c cɛ, ca jɛ bɛr dɛrɛ, cɛ li̱w ɛn tämɛ cɛ ŋot tëkä. Tëëkɛ nɛy ti ci li̱w bä gua̱a̱th ɛmɔ kɛ nɛy tin ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, nɛy ti ci li̱w kɛ nɛy ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛn rɛy gua̱th dan ɛn bar kɛ Trump thi̱n. Ɛnɔnɔ. Gua̱th ɛmɛ ca yɛ dee nöŋ video dɛ, kɛ ɣöö, kä YouTube ca jɛ go̱r kɛ nɔ ba ŋuani ba kɛ share, ce̱tkɛ thurni kɛ video ni kɛ. Duundɛ ɣöö la̱r kɛn jɛ yɛn ɣöö ci riɛk mɔ cɔɔr ɛ la̱t rɛy wecin wi̱ni, ci Trump, ca jɛ bɛr ji̱th kädɛ, dee yɛn nɛn, gua̱th dan bar jɛ thi̱n, cɛ rɔɔdɛ yuɔr piny, kɛ gua̱th dan ci dɔw cɛ ji̱thɛ cɛ jɛ pɛt, kiɛ cɛ jɛ bɛr. La jɛn teni riɛm ji̱th kädɛ duundɛ ɣöö puɔ̱ny ɛmɔ dɔ̱diɛn thilɛ dɔw mi ci wä thi̱n, ca cu kɛp ɛ nɛɛkä, kä ca cu mal naŋ rɛy thɔr biɛl. Ca ram dan ɛn, mɛn ci dee näk ca cu näk bä ni gua̱th ɛmɔ ca wi̱cdɛ ca dɛr ca jɛ bɛr, jɛ riɛk dan cu tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä America. Min guic kɔn America nikɛ kɔr run tëë ci wä nikɛ ruɔ̱n 1963 gua̱th ëëdan ëë ca John F Kennedy ca jɛ kɔn näk thi̱n kiɛ gua̱th mi jälɛ kɛ thurbil thi̱n. Ɛ jɛn gua̱th ëëdan ëë ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Ka̱n muɔ̱n ni ɣöö ba kuäär, mi te thi̱n ba jɛ näk kɛ kɔr gua̱th ɛmɔni. Duundɛ ɣöö ca kuäär mi ka̱n kuany ca jawan kɛ ɛn ɣöö ba jɛ näk. Kɛn kuat yal i̱ ŋa̱ckɛ la na̱k kɛn ram mɔ ci ben wi̱i̱ kɔam ba jɛ kul näk kiɛ ba jɛ näk nɛy ti ca ŋäc. Ɛn tämɛ jɛn ɛn Trump teni jɛn kä campaign kiɛ lät ni ɣöö dee jɛ kuany. Mi mɔ nyuthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö, riɛk ɛmɛ ŋot ɛ di̱i̱t ɛ. Ɛ nyɔk ɛn Trump kɛ ruany ti la latdɛ ca jɛ thiec kɛ kɔt pɛn da̱ŋ bärɔw tëë ci wen ɣöö ji̱n ɛn mi lätdi mɛn tämɛ ji̱n bi ji̱n ɛ kuäär kä America. Guic ɛn ɣöö ca jɛ bi näk ɛ nɛy tin kɔn ɛ nyier kɛ ji̱. Cɛ kɛ jiök nɛy ti kɔn ɛ dee näk ɛ jɛn kɛ ley kɛ nɛy ti kuec kɛ ŋuak ci kɛn diɛɛr kɛ ɣöö dee kɛ naath dee kɛn kɛ gaŋ kiɛ dee kɛ tëk naath dee kɛn ɛ gaŋ. Ɛ jɛn mɔmɔ dee kɛn ɣɔn bä bi kɛn ɛ näk. Ca jɛ thiec jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä nyuuth ti ŋuan ɛn täämɛ jɛn ci tuɔɔk ɛn ci Trump ca jɛ dee näk la thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö ca jɛ moc kɛ buɔ̱t ji̱th kädɛ ci puɔ̱ny nɔm dɔ̱diɛn ɛmɔ cɛ kɛn. Ci kua̱r kɔ̱kiɛn tin kua̱r di̱t Obama ni Joe Biden cikɛ ruac ben ɣöö ɛn ɛmɛ riɛk mi di̱t mi go̱o̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö ba guic kä America ko thilɛ kuäär mi dee yiëëdɛ dee jɛ bath mi cɛ dee tuɔɔk ciek mi cɛ dee tuɔɔk ɛn walɛ. Jɛ lɛ dan dee liŋ ɛn ɛmɛ kɛ kui̱ kua̱r America ni Trump dan ca moc kɛ riɛk min ca ber ji̱th kädɛ kiɛ ca jɛ ɣɔn ɛn ɣöö dee tëk dee jɛ bath. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuan nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn kuec kɛ channel ɛmɛ ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.